Tía venge wendaxane de Kormişkanî İsveç Stockholm. Venge şardê bêwahêr Zazayan. Vendayox û vengdayox Koyobers. Way û birayê delalê qedir û qîmetî. Goşdayox û temaşekerdoxê ezîzî. Dost û embazê fedakarê hewdayoxî. Wendox û nuştoxê demokratê Erciyayê. Şarê mayo welat hezkerdoxo bi rûmet û Erciyaye. Şima heme xeyra me veng de Zazayanê wendaxane de Kormişkanî. Verî ki dest bi program de xwe wendaxane de Kormişkanî bikere, verê heme çî silamanê xwe dostîne, embazîne, birayîne, şima hemin de raykena her wext ganweşey û kêfweşeya şima wazan. Fina programê ma zê her roja dom keno. Ewro fina işte beşê qismê panciyê nuşte de mayê persan dom keno. Şmazanê panşeş qisman ma kar ardbî. Persî cira pers kerde, ji verseneyê persan daye. Ado bidon. No panj roj yo pêdim mayê ey serşinê. Verêke dest bi programê bikere, wazana çend qisey vernî bi Tirkî vaja. Sayın dinleyiciler, programa biliyorsunuz her gün Zaza Çanan bir şiirle başlıyordum. Ondan sonra devam ediyordum. Bu 5 gündür peş peşe sorular ve cevaplar adlı yazımı sürdürüyorduk. Bugün 5. bölümüne geçtim. Belki bitiremesem de yarın biter. 6. bölümde biter. Ondan önce birkaç kelime Türkçe söylemek istiyorum. Bir de az olsun seçmeli derse değineceğim biraz da. Millet bunları yanlış anlıyor. Hatta bazıları bunu tövbe büyütüyorlar, göklere çıkarıyorlar. Ya seçmeli ders verilmiş. Sanki dünyayı bağışladılar. Hele öbür partilerin içerisinde yer alanlar veyahut da iktidar partisinde olanlar, bu bırak bir gölden bir damla, bir zerre kadar su da değil. Yani hiçbir şeydir. Uyutmadır, uyutma bu. Yani uyuduğumuz yetmedi, biraz daha uyutsunlar diye verilen bir şey. Her şeyi suyun yüzüne çıkarmak, Zazalara, Türk, Kürt diyenlere dur demek bizim tarihi görevimizdir. Tarihi vazifemizdir. Zaza meselesi halkımızın, yurtseverlerimizin, yazar ve aydınlarımızın, öğretmen ve hocalarımızın öz meselesidir. Zaza halkının halk kavgasıdır. Ben olma, Zaza olma kavgasıdır. Onun için bu seçmeli derse karşı da kavgamız vardır.
Seçmeli dersi önce ben bir izah edeyim size. Seçmeli ders nedir? Seçmeli ders hak, hukuk, adalet, demokrasi olan ülkelerde oraya gelen yabancılara, mültecilere verilen bir haktır. Eğer kendi dilini seçiyorsa onu ona okuturlar resmi bir şekilde o da. İkinci bir seçme mesela diyelim ki bir şehirde onların yönetmenliğinde öğretim yönetmenliğinde iki tane diyelim ki yabancı dil var. Bir tane Fransızca, bir tane İngilizce. Onlar arasında birini seçiyorsun. Biliyorsun bu daha önce de vardı. Ta 60'lardan sonra e, bu bir sistemdi. O zaman bizim dönemimizde işte 66'larda falan bizim Süverek'te iki tane o zaman seçmeli ders vardı. Bir tane daha vardı Almanca ama o kadar bilmiyorum. Biz pek bir rast gelmedik. Fransızca ve İngilizce. Atasözde onlar seçmeliydi. Yani hangisini seçiyorsan onu okuman gerekiyordu. Fakat o hakkı da kısıtlamıştılar. İngilizce zenginlerin çocuklarına seçilirdi, ağa çocuklarına seçilirdi. İşte babaları yüksek mevkilerde memur olanlara verilirdi. Fransızca da bize kalmıştı. Biz fakir çocuklarına. Yani düşünün. Bak biz seçmeli iki ders var. Fakat onlarda da sistem işlemiyor. Şimdi burada Zazalara ve bir de Kürtlere seçmeli ders ne oluyor? Ne demek oluyor? Bu her iki halk buranın kadim halkıdırlar. Göçmen değiller. Ha öbür daha kadim halklar da var. Mesela bazı yerlerde Araplar var, bazı yerlerde Süryaniler var, Ermeniler var, Asuriler var. Var ha var. Diğerler de zaten dışarıdan çok gelmiştir. İşte Romenler, bilmem Bulgarlar, Macarlar falan filan onlar hep dışarıdan e, gelmişler, göç etmişler. Onlar müracaat ettikleri zaman dillerinde eğer Türkiye'de böyle bir sistem varsa verilir. Bu ekseriyete demokrat ülkelerde bu geçiyor. İsveç'te 200-300'ün üzerinde e, yabancı yani kendi dillerinde ders veriliyor. Ki biz de ondan nasibimizi aldık. 1998-2001 yılları arasında ben ilk defa Avrupa'da İsveç verdi. Onu e, bizim bir arkadaşın çabaları ile onun 3 tane çocuğu vardı. O sık sık e, biz şey ettik. O istiyordu. Neticede cevaplar öğretmen yok. İşte şu bu yok falan. Sonra da benim ismim verilince ilk defa bana telefon ettiler. Gerçekten ben başka bir şehirdeydim. O zaman da işlerim çoktu. Yoğun bir şekilde çalışmalar yapıyordum. Öncelikle kabul etmedim. Ve ikinci terminde şey edince kendi kendime dedim ya bak bu arkadaş fedakarlık yapıyor. Her şeyi gözüne alıyor. Yani hem Türklerin hem Kürtlerin tepkisini alıyor. O ki onlar istemiyorlar bir de
Zaza yerin altından çıksın, yaşarsın, filizlensin. Ben de hayatımı bu dile verdim. Onun için e, kabullendim. Şartlarımı öne sürdüm. Gelip şartlarımı konuşacağım. Ve geldim, o zaman şartlarımı söyledim. Dedim ki ben buraya geleceğim ama beni ne Kürt öğretmenlerinin kefesine ne de Türklerinkine koyacaksınız. Başlı başına Zaza şeye. Ve o şekilde aldık. Yani seçmeli ders budur. Biz ne kadar derneklerimiz varsa, kurumlarımız varsa, yurtseverlerimiz varsa diretin. Seçim yaklaşıyor. Seçimde oyunuzu vermeyin. Direkt söyleyin, protesto ediyorum. Ya bize resmi bir sınıf verilir. Biz bir de Türkiye'nin her tarafında değil. Yani Zazaların olduğu yerlerde, Zazaların çoğunda olduğu yerde bir sınıf, o da okul da değil, sınıftır. Yani zaten okulu verse de doldurulmaz. Orada eğitim görürler. Haftada artık planlarlar. 2 saat mi oluyor? 3 saat mi oluyor? 4 saat mi oluyor? Ne oluyorsa yani hepsini şeye vursan bir gün etmez. Yarım gün etmez. Resmi verilir. Seçmeli olmaz. Hususlardan bir tanesi de bakın, yani ben okudum, bilmiyorum, ben yanlış olabilir mi? O zaman okudum, arkadaşlar yazmıştı. Zaza diline bir tane öğretmen tayin etmişler. Var mı fazlası, arkadaşlar yazsın yani. O zaman resmiyette. Şimdi 8 milyon nüfusa sahip Zaza halkına, hem de bu coğrafyanın kadim halkına bir öğretmen vermek ne oluyor? Gerçekten insan utanır ya. Bir öğretmen ya. Seçmeli ders budur. Onun dışında Zazalara, Kürtlere seçmeli ders olmaz bu coğrafya. Bir şehre deskene pey çiye vacı. Mire winî qiseyê da weş bike wa pa sabir û solixê mi bîro. Kela zerrî da mi pa bigirêneyo. Şên û kêfweşey mi zerrî kewo. Debê mirê winî sozê bidike wa zûr û zûrkerey ra dûrî bo. Şaran miyan de cay xwe bigîro. Heta qeyame wa cira neviciyo. Debê mirê winî sozê bidik sebeno mirê winî sirê vacike mabêndê ma wirnan de bimano. Bê ma wirnan kesna nêzano. Bi maya heta ebediyet biramo. Mirê qiseyê da hezkerden vace tey qahr xinc dişmeney çinê bo. Hîs
او حس کردنی را بخملیو آ سینایو خیدا راشت را دگیریو وار وشید بمانه ما یعنی بشت پانجی سر پرس و ورسینه پرسان نه دست بیکنه واتن و پرسان خور رامنه دومننه و وانه نو ولاتو کتیه بحث جکنه حتی اورو ما نه دیو نه نامه جا آشناوتو و نه جی زانه کوتی درو حتی اورو ما فکت کسی را ولات دو گنا نیاشناوت به و ما او حال روش ایو که اویو تی دجی نزانای او روش جیجما نزانای aynen namece yaşna. To ne zaman? Hatta na saat haber ama çiye do gunara çine bi uma ne wendi bi. Euro maye fekte tora aşna vene. Ma kes çinyo binuşno diyar kero bido aşkera kerdene u rafino çman verke maji buane bizane u rewştê cira halo ku oyo tey ê hal de cira haydar be. Yani xebera ma vane. Tiye vane ma kışta zwanan ra zaf dewlemende. Ma cordvat ya kışta zwanan ra dewlemende. Kirdasî zane, Tirkî zane. Ek mesela Arabî hemine Arabî zane. Tenya zazakî nezane. Ma kesê şima çinyo bi ziwan de şimaya bi ziwan de dinyayê hemiya binûşnoke heme milletî şarî pa haydar be halê şima bizane û bigîre çiman ver. Rasto zê şimaya milyonana insanan niaşna wito û nêzane. Heta ewro tay çî ci ser o amebî nûştene labrê heme zwanana nê û heme cadê dinyayê ra bila nebîbî. Kesê ki nûşnab jî gorey siyaset û vînayenan de xwe nûşnabin. Tirkan xwe sero, Kurdan xwe sero kar ard bi. Hesib nabe. Tarîxê şar de ma nê wirnan şaran tarî di verdayo. Rasteya ci naya şarî ma inkar kene û nê verdane ma bi namedê xwe bîrê sinasnayene. Labrê ewro bi xeylê ziwanana xeylê dost û embaziyê nûşnenê.
çend ji dest ra yeno ê vilakene zaf gengaz niyo na saata tepeya kes heme ca xo heme ca resno. Bîro namî se nameyê ci kiştamara neyayo pa labrê hewna ne neyaranê ma û ne jî dinyayê qebûl kerdo. Dişmenê ma zaf zordarê, zaf geddarê, zaf zalim û zilimkarê, ê nêwazenê ma ê namî panê. Heme welatê ma, coğrafyaya ma xo ser û hesibnenê, Tirkî vanê Tirkiye, Kurdî vanê Kurdistan. Halbûkî namey ci ne Tirkiyeyo û ne jî Kurdistan o. Coğrafya ki ê sînoran ronanê û name kenê a coğrafya ê înan niya. Namey ci jî nameyo ki înan nayo pa o name niyo. Namey ci Zazalando û di coğrafya da Anatolî miyandiro. No verî xeriteyê me estibî Abdullah Güvenî ovano mitorê riştibî nezana yani mirê amê niyamê newe cirê lazim a zûgêra nebînena pamadî hewna xetê da girdi nûşnêvî Zazas ji nûşnêvî Sorans ji nûşnêvî Kurmanç îngilîzan viraştibî. Fakat demna tepeya Kurdan a imha kerdi pero kerdi Kurdistan. Zeki kitaba Martin Voni Hollanda zwanzaneyê kapağı kitap da ey sero jew xortê de swêrek bi ê verenî sero Zaza Gencî va tehmin kerdbe behdo Kürten sîna kitap newera çap kerde o resimê Zaza de swêrek eşt resimê şivanî nafse bawni yani acayip ya dünya. Zazalando û di coğrafya da Anatolî miyandiro. Bêma xeylê şarî diha ê erdî ser û heyat ramenê. Oca hera bawkalan de înano jî. Mesela Kurdî, Ermenî, Suryanî, Asurî her wina daha coğrafyada bîye. Şima zanê nezdîra Panûsê Panûsa dost û embazando hera ci ser binûşno. Dosenî bo senînê bo bide eşkera kerdene û halê ci rewşê ci diyar kere û rafîne çiman de dinyayê ver.
şarê ci mileta ci jî hewna xwe niyarê kerdo pêser. Niya me yê axo jewbiyayana xwe nêviraşta û jew nêbîye. Nê weriştê xwe lingan ser, bi vengê do berz û gura nêva to mayê yenê. Sere nê hewa dayo û nêva to na coğrafya no war û welatê min o. Ez jî zazaya û şarê do xweseran. Sereyo ki şarê ma hewada bi, o jî ma sero niya me bi hesibnayene. Ma hewna bi gur hemin piya veng nêveto. Veng nêdayo ki şima bizanê, bisnasnê û pey bihesiye. Versêneyanê ci înarê van. Ama seker. Qandê ma dinya hewna bê veng o. Vengo ki viciyêno ey jî dewletê ki dişmeneya ma kenê ê danê fatisnayene û nê verdanê biviciyo. Neyarê ma zaf zalim û xedar e. Nê verdanê ma xwe bilûne. Hema danê ma ro. Wendewanê ma jî zaf tayniye. Qandê co jî ma nêşene. Heme cadê dinyayê ra vila kere. Xorê zaf dost û embazê peyda kere. Yan jî kesê zê şima biwanê, bizanê dostê ma be, marê paştî biviciye û dawa ma bi maya piya bide ramitene û bivîne. Radyo û televîzyonan dê dinyayê de mişewre münaqaşa bikere û biyare ziwan. Şima zanê heme kiştê ma jî giroteyê. Qandê co jî ma nêşenê çiyê xwe yê nûştî raporanê xwe vila kere. Birişê diwêlan miyan ke ê jî şima jî biwanê û rewştê ma ra haydar be. Heme kiştê ma geriyayê qasnaxî miyan çemberî û ma wertedê cidimendê. Neyra ma nêşenê halê xwe bide nîşankerdene, bide aşnawitene û dinyayê pa haydar kere. Şima zanê roj hewna welatê ma sero niya kewto û tî jî piro nêdayo. Germ û roşnayî nêbîyo. Aşmî û estarê jî azmînan de welatê maya nêgêrenê û niyasenê. Tarîxê welatê ma û êşardê ma hewna raşt raşt kişta welat û şar hezkerdoxandê ma ra niya meyo nûşnayene ki şima biwanê. Bizanê, başnawê û bisnasnê.
Çmazan nevet işte Vedat Hocay tarihi do neve nuşnao خیلی زوانان از چاپ بیو بیوفلا yani fina sifteyena ki tarihi zazayano bi çend zwanana benovla posena ki herkes xwe dest fîne û bû ez jî daxil yani ez ê me arşîvê xwe kerdim veng ha em macîre ha ewro ha meştir rayabiye pirama ebewî senî ben ma dibû o ki ameyo nuşnayene ya bi namedê neyaran de maya yan jî kişta înara goreyê mezg de înan ameyo nuşnayene înan gore xwe gorey menfaetê xwe bi zûrana nuşnayo û kerdo vila heme çî gorey vatene vinyayene menfaet û mentalîte mantık û mezg de înan yeno organize kerdene û nuşnayene vanê ê jî û dinya jî wa bizano rocê ci bîro tîcî sero akewo û roşnayî kewo o wext odo lepandê neyaran nêwaştoxan înkarciyan şivenîst û irqçiyan bin ra biviciyo aw serkewo û zelal bo o wext raya cido abiyê belî bo xwe nîşan bido o dem kasnaxê çorşmandê cido werzê işte o wext odo binuşneyo û bîro sinasnayene o wext gul û vilikê cido abiyê qeçê cido serbest xweser serdest û azad be sînor tax diyar mehla ziqaq kuçe ray û neqebê cido belî be o wext qeçê mado xort û keyney mado serbest cira bigeyre cay kayan de cide kay kerê ne Tirkî û ne jî Kurdî do nêşe bi zora bi tehdîdana bi gefî werdena vacê şima Tirkê yan şima Kurdê o wext Tirk biyayeney Kurd biyayeney Tirk kerdeney Kurd kerdeney Tirk nîşan dayeney Kurd nîşan dayeney do werzo refan qatê azmîniyê hewtan şarê cido bêters bêxof û bêxem vajo ez zazayan rakewo û werzo do vajo ez zazayan însanê cido merdimê cido rihat bigeyre şirê kar û barê xwe bikere şarê ci xortê ci lac û keyney cido rihat heme cadê vacê ma noyê ma zazayê
Wende xaneyê cido abiyê misnayoxê cido yani mahlimê cido bi ziwan de ciya dersan bide înan bimisne wendene û nûşnayen da ziwan de ci wende xanan de girdê cido bîrê sinasnayen û raverê tarîx de ci o wext kesto nêşo girdanê ci xo sero bihesibno yan jî bi xayîneya îtham kero û gonî da înan ser xorê siyaset birazo siyaset bikero. Kültür, adet û toreyê cido bîro ca bîrê ramitene û domkerdene. Tarîxê cido newera raşt û raşt bîro nûşnayene. Ka zazay kamê o wext do zelal bo ki zazay şarê do xo serê en kihan û qedîmê nê dinyayê. Kültür û folklorê cido heme cadê dinyayê ra vilabo û heme ziwanana bîro nûşnayene. O wext êdo bi ziwan de xwe ya qisey bikere, bidê û bigîre, biwanê û binûşne. O dem êdo roşanê kormişkanî, gaxanî, çarşemeyê siyayî û zewbî roşananê xwe bi heme şardê xwe ya piya tê tewr bi hingilmana bimbarek kere. Veyve û sinetkerdananê xwe bi tilîlyan de xwe ya bi deyran de xwe ya şên û şêndar kere. Mayê qeçikando bi loriyan de xwe ya qeçikanê xwe bilorîne. O wext şimado bi çiman de xwe ya bivîne. Biwanê bisnasne welatê do wina est bi ya çinê bi. Senî bi senînê bi. Kotî dibe kotî dinê bi. Nameyê ci est bi ya çinê bi. Raştey çiman de xwe ya bivîne. Sero vinderê bifikiriye qerarê xwe bide û maya piya tesdîq kere. Heq madê û heqdarey û heqdar biyayena ma dinya ra vila kere. Şimalo jî o wext ma ser binûşne, ma bide sinasnayene û derdan de marê bigêde ray, çare û darû û derman be. O wext şimalo jî tay çiyan de marê bibe şirîk û biwaze paştî bide ma û semedê ma tay dezgan de yarmeteya ma bikere. Qandê çi çî ti ameytiyana persê de newe ya.
قاندê çiçî welatê xwe di tinêvin derdî û to lecê şarey da xwe dawa da ziwan û kulturê xwe sinasname war welat û warname de xwe nêkerd. Persê da neweya, persê da zor e. Semedê çiçî to raya doz da welatê xwe, raya dawa da serkewtenê û serbestbiyayenê da xwe nêkerdin. Çirê şima hemine jewbiyayena xwe nêviraşte, destî nêday destan, doşî nêday doşiyan, paştî nêday paştiyan û lecê şarey da xwe nêkerd. Persê da bol zor. Verseneyê ci dayen jî zor. Ma bivîne. Bonî me le. Senî beno. Nikavana. Persa ci. Ma şini perse. Ez bêçareyê ver ramaya û ameya tiyanan. Ez welatê xwe dibiyayê bimende dişmenanê mado meha qex çiyê biyardê min serede. Ya ez te piştê îskence kerdê û bikiştê yan jî heta peynî da emrî bi eştê zindan. Qandê ki xwe nêda înan dest û ê zaliman dest ra nîran kiştene remaya. Qandê ki qeç û qûlê xwe înan dest binde nêverda, înarê wer nêkera û înan destan bin ra bireyna remaya. Qandê ki qeçê min jî teslîmê înan nêbê û zê înan nêvacê nêkerê û kardest nêbê remaya. Nê sedeman ra ameyan tiyanan. Qandê ki ziwanê xwe veca meydan pa bişa binûşna û biwana tiyanan di tu do qas sekerê se nêkerê sebrê to do senî bîro tu do bişê xwe verbidê û damişê çinêbiyayen da ambazan de xwe qeçkînê û ê wendene bigbe. Ambazê to yê kar û ê hepsî do to vîrî nêkewê tu do bêriya înan û welatê xwe nêkerê. Senî ez do bêrî nêkera. Labrê sekeram. Ez mecbûr menda. Ez do tiyanan jî veng nêmana. Û semedê ziwan, kültür û şarey da xwe bigirweya. Zê şimaya xorê dost û embazî peyda kera. Cay înan nêtepşojî pa sebrê xwe biyara. Şima zanê çinêbiyayene rindêriyo. Sayedê embazan de zê şimaya rewşê welat û mileta xwe rapor kera û dinya ra vila kera. Beno ê heq bide ma yarmeteya ma bikerê marê paştî biviciye û dişmenanê ma nê meselan di sûcdar û mehkûm kerê. Winî nêbo rewrewî ma nêşenê serkewê û înan destan bira bireyê. Dişmenê ma ne jew û ne jî didiyê. Dişmenê ma zahf bi quwetê, zalim û zordarê. Şima zanê bêquwet û bêpaştî nînan destan bira vijayenê û reyayenê xeylê zehmeta. Barê ma barê do bol giran o. Ez jî zana sebrê min do tiyanan di nîro û rocê min do
bi zehmeteya ravêrê labrê rayna û çarena çiniyo qandê coy mecbûran wela germê a zerrî da xwe serna zerriya xwe pa dax kerin bidewsina û damişma. Wexto ku dost û embazê mi vîrî kewê ez dosiya sebrî a zerrî da xwe serna û zerriya xwe bipelixina û winî ravêrina. Zewbî nêbeno, zewbî ray û çarena çiniyo. Ez do bêriya şer û welatê xwe jî bikera. Labrê hend do bibo. Bibo. Ez do vacan eceb se bî se nebî. Merak bikera. Şewê hewnan dê xwe de bivîna. Roj mişewreyê cî bikera û her gi roj xebera ciya xeyrî çihar çimana bipawa. Eger tiyanan de milleta xwe ra dûrî nêkewa, raya xwe vinî nêkera, ray da raştira nêviciyan û ray da xirab nêkewa, qandê millet û welatê xwe hadire kera û bigirweya zê verî jî nêbo ez do damişba û xwe ver bida. Bi înana wextê xwe ravêrina. Labrê ray ra bivijiyan, raya xwe şaş keran, millet û welatê xwe xwevî ra bikeran, kültür, edet, tore û kültür dê xwe ra dûrî kewan, heme çiyê welatê xwe xwevî ra bikeran, xwe dest ra viradan, biroşiyan, yan jî xwe bidan wariyetî ser, millet û welatê xwe rê bêbextey û xayiney bikeran, ez do vinî ba û pedeşiran. O wext dost û embazê min do min ra nefret bikere, nelet bivarne û gefî bûrê mide. Wexto ku dost, embaz, millet ta xwe rê wahêr nêviciyan, înan xwe pêlek ra çekeran, raya kêf û zewqî xwe verşana, semedê mewkî xwe hîbe keran, êdo jî mi xwe pêlek ra çekere û mi tip û tenya verde. O wext ez do pêlan verkewa û pedeşira. Şopa girt û şehîdan dê xwe ra nêşira, eştena gam û lingan dê xwe nêpeyma, hesab nêkera, rew ray do mi verde vinî bê. O wext heme çiyê min do jî pa vinî bo. Heme wezîfanê xwe biyara ca û bigirweya çiyê jî nêbeno min. Ya ti xwe vî ra bikerê û nêgirweyê dosebo. Persayana. Dosebo. Êkê pey bihesiye heşa taytaynan ra dovacê ez wina bikera çi çîdece. û midimin nengî biçîne. Kufrî bikere û vacê. Ma zanayê do wina bû. Dişmenê min do jî o wext destanê xwe henekere, kêf û roşan bikere. Do bi min bihûye û qurfanê xwe bi min a bikere.
ایک خو ونی کردو ما وینن سبیه و چی آما و جه سرده ایمجی دوونی بو دها نی آر و خرابری چینا است دشمن جی خورا نا جویر همارا وازن لابره از دو ونی نیوان کیف دشمنان ده خویا نیارا او شاری نهوینا خو عمليا بمن ينا كي از دو زي تاينان نيبان شتو که مایا مدايو از دو اي حرام نيكرم واشتش و وازنان دشمني جلو قراند وردان ني وردان اي كيفي بكري موني جي كر شكر هما دامري زريا رحات نيكنا پا قايل نبنا استابلوی دو خراب و لیمن خو پید وردان و نامه خو ونی کرا نامه دو خراب و تاریخ خو پید وردان چم دست را بیرو از دو بکرم نیوازنا قچه می ورزه ملی خو چوت کره سرای خو ورجنه به شرمیا ملتا خو میارا بگیره مرا بشرمایه و نفرت بکره از وازنا ایتم سره ورد دیک بشان و شرفا به نامد منا سره برس به شارد خومیان را بگیره و بنایا پایه بکره کوتی بنو واو جابو از دوری خوصیا نیکرم از دو نیوردان دشمنی پیده چپکی بجنه و بمبهوه از وری چی بیان از دوزه ای دم ده وری بمانا حتی از دو راوی فینا راوی برا و گروینایان دا نامدار خوری انباس کرا چیه دو نیشو مبورنو و رای را وجو تیانان ده از دو ولات خو بولیری هول بدا خو بگرویا و آرایا شر و ولات خو رایا گردان ده خو براما واشتنا منا ان گرد جی نایا وانه از بیارا جا زوی چاره نا و راینا مورد چنیا همه چی وانه قاند شار زوان ولات کسی بو ای مدوجی ونی بو از دو گان خو نا رای سرنا سمد زوان و شاره دا خو بگرویا باتری ما کنم بقدیو
تایمندو بو کما اورو نایب قدینه مشت وازانا تای زوبي شمتای چیان سر بخیره بحثو ماذا بفينه دو سني بو سني نبو بوكا حما چي زي تو بو زي تو بفجيو شما تنگ ده نمانه تم ورا خيري شري و سركوي بوكا هما دها وشي زريا شما نوشنو روج خرابي و درد زري شما نمسنو نو فنا اي وانه دا كنه پيني بده جيا بگان و زری را ما سرکوتنا شما وازنه وره همه چی وان شما جوبه بیره پیسر دست و دوشیان بده پی قانده ولات و شارده خو شاره دا خو همه پیا سره هوا ده و بگروه که شما بشه سرکوه اگر شما ونی نکره نیره پیسر جو نبه و نگروه رو روی نشن سرکوه بره و سربست به ایوانه اینا را یعنی جو رای سرکوتن و سربسته جو بیاین و سر هواداین را راورنه نو وازنو مداخله بکرو قسان جب برنو اووانو حبنا مره مساعده بکه چند قصه daha بکره و گریده وانه تنای رند بزانه زکه ما نورا آمیم دنیا چیو که حتی اورو ما هونده شوان دنیاش ناوت به و نزانای توماره و ما پا هایدار کردی براشته حتی اورو ما نزانای نو حندای چی آمه و شما سرده ملت و ولات دو وناسین استو و حندای تنگ و زحمتی دیا آنتا و هون آنجنو نزانای ولات دو ونا استو خبرت چنانکه راسته یعنی اوروپا چنکو چیشنی ولاتان دینان دیان روجه ضعف زور و چتنی ورنی دا شما دا استه و بار شما بول گرانو اورو را تپیا ما زانه که ملت دا ونا به ولات به زوان به عدد و به کلتور زور و زور دسته بنده حیات خود دومننا و خووردانا حتی اورو حندای ظلم ظالمی و سوردسته ورده خوورداین کاری هر کسی نیو همه چی ده خویا حتی اورو شما خووردایو و آمه رسای نو روچ حتی نو روچ دو اوروین شما زاف چی خو ویرا نکردو خو تام ونی نکردو و پده نشیه وانه اورو را تپیاجی شما خو ور بده روج و شو بگروه که شما حق ده جرا بیره ما بزری را شما بمبارک فیراس کنه و پوسنه که اورو را تپیا شما خو ونی نکره و تسلیم نبه اورو را تپیا ماجی دوست و برای شمایه ملت دا زی شما حتی اورو نیامه دنیا و کسی حندای تنگی و زحمتی ندیا و نیانتا براشتی حال ده روشت شماره ما مات یعنی عجیب نیجی از نیتای زازای ما یعنی وقت خود شیعه سوریه
zazaki de inamiyan dimiti. Ne zana kışta madeni raşiye yani inamı mı Mahmud Zazaki kısa kerdi. Matva mı eğri inarım. Acayip mendi. Hatta avroş ma seni xover dayo u ame akıl kesi vindeno. Ma şma zari ra bimbarek keni. Semede ne malumat, informasyon de to hecay mazaf kefweş bi. Bimane var ve şeyde hem sözü ma kadine la peyni ma me peyni şevna homa izin bido saat cad bo ما به پروگرام دون ویا دست پی کری وار وشید گان وشی و کف وشید بمانه شو اشما همن وشبو